Il existe des ennemis trop puissants pour mes capacités humaines, mais il n'y a aucune force sur la terre, ni en enfer qui puisse résister à ta puissance. Je remets ce combat entre tes mains capables. Combat pour moi, ô Seigneur, lutte contre ceux qui luttent contre moi. Saisis le bouclier et la cuirasse. Élève-toi pour me porter secours. J'ordonne à toute langue menteuse d'être réduite au silence maintenant. Au nom de Jésus, ceux qui profèrent des mensonges contre moi, qui diffusent des rumeurs et des calomnies pour salir mon nom, je déclare que leurs paroles tomberont à terre sans effet. Leurs mensonges seront exposés par la lumière de la vérité. Comme le psaume 35 le dit, des témoins sans pitié s'avancent, ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien et laissent mon âme désemparée. Mais je me confie en ta justification. Seigneur, lève-toi et défends ma cause. Fais éclater ma justice et que mon innocence soit reconnue. Que ceux qui se réjouissent de mon malheur soient revêtus de honte et d'ignominie. Je broie tout esprit de rejet qui a été utilisé comme arme contre moi. Là où des hommes m'ont abandonné, exclu, méprisé ou mis de côté, je déclare que leur rejet n'est qu'une réorientation vers ton plan divin pour ma vie. Tu m'as accepté dans le bien-aimé. Tu m'as choisi avant la fondation du monde. Tu as inscrit mon nom sur les paumes de tes mains. Aucun rejet humain ne peut me séparer de ton amour. Je réduis au silence la voix du rejet qui susurre. Tu ne es pas voulu, tu n'as pas de valeur, tu ne es pas aimé. Je suis précieux à tes yeux, honoré et aimé d'un amour éternel. Dieu Tout-Puissant, je détruis toute malédiction financière qui affecte ma vie. Je brise le pouvoir de la pauvreté, du manque, de la dette, du vol et du sabotage financier. Au nom de Jésus, je déclare que tu es Jéhovah Jireh, mon pourvoyeur, et que tu pourvois à tous mes besoins, selon tes richesses en gloire par le Christ Jésus. Tout plan pour voler mes bénédictions financières est révélé et nullifié maintenant. Tout stratagème pour bloquer ma prospérité est démantelé par les forces célestes. J'arrache toute semence d'échecs financiers plantées dans ma vie et je plante des semences d'abondance, de générosité et de bonne gestion. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Je suis béni à mon entrée et béni à ma sortie. Je suis la tête et non la queue, au-dessus et non en dessous. Je démantèle toute attaque contre ma santé maintenant. Toute malédiction de maladie, de douleur ou d'infirmité envoyée contre mon corps est brisée par les meurtrissures de Jésus-Christ. Je déclare que je suis guéri, complet et sain dans mon corps physique. Tout esprit d'infirmité doit fuir au nom de Jésus. Je parle à chaque système, organes, cellules et atomes de mon corps pour qu'ils viennent en alignement avec le plan parfait de Dieu. Mon corps est le temple du Saint-Esprit. Aucune arme de maladie formée contre moi ne réussira. Le même esprit qui a ressuscité Christ d'entre les morts habite en moi et donne la vie à mon corps mortel. Je vivrai et je ne mourrai pas. J'annoncerai les œuvres du Seigneur sur la terre des vivants. Seigneur, j'annule tout plan contre mon esprit et mes émotions. Tout esprit de confusion, de peur, d'anxiété, de dépression, de lourdeur et de tourment. Je t'ordonne de lâcher ma vie maintenant, au nom de Jésus. Je romps tout accord avec les mensonges de l'ennemi qui m'ont gardé en captivité. Je renverse toute forteresse, j'abats toute imagination et j'amène toute pensée captive à l'obéissance de Christ. J'ai la pensée de Christ. Je suis rempli de la paix qui surpasse toute intelligence. Je suis revêtu du vêtement de louange au lieu d'un esprit de lourdeur. Je choisis de fixer mes pensées sur les réalités d'en haut et non sur les choses terrestres. Aucune arme de tourment mental ou émotionnel formée contre moi ne réussira. Père céleste, je renverse toute malédiction prononcée contre mon mariage et ma famille. Tout sort, envoûtement ou prière maléfique destinée à diviser mon foyer est rendu nul et sans effet. Par la puissance de Jésus-Christ, je déclare que mon mariage est béni, protégé et fortifié par ton amour d'alliance. Mes enfants sont enseignés par le Seigneur, et grande est leur paix.
Aucune mission démoniaque contre ma famille ne réussira. Je bâtis ma maison sur le rocher de la parole de Dieu. Et même si la pluie tombe et les fleuves débordent, ma maison restera ferme. Je brise tout schéma générationnel de divorce, de discorde, d'abus ou de dysfonctionnement. Ma lignée familiale est rachetée par le sang de Jésus, et un héritage de justice et de paix est établi pour les générations à venir. Je brise chaque barrière placée contre mon destin divin et mon appel. Tout obstacle spirituel, toute interférence démoniaque, toute opposition humaine qui tente d'entraver ma vocation. Je déclare ces obstacles enlevés par la puissance du Saint-Esprit. Aucun plan de Dieu pour ma vie ne peut être détourné. Ce qu'il a arrêté, il l'accomplira. Les dons et l'appel de Dieu sont irrévocables. Je cours vers le but. Pour le prix de la haute vocation de Dieu en Jésus-Christ, toute porte que Dieu a ouverte pour moi, nul homme ne peut la fermer. Toute mission que le ciel a ordonnée pour ma vie s'accomplira. Je me libère de toute limitation, de tout retard et de toute diversion qui m'ont empêché de marcher dans la plénitude de mon appel. Dieu Tout-Puissant, je détruis toute malédiction verbale qui a été prononcée sur ma vie. Des paroles de parents, enseignants, responsables, amis, ennemis ou même de ma propre bouche qui m'ont limité, étiqueté ou maudit mon avenir. Je déclare que ces paroles sont nulles et sans effet, au nom de Jésus. Je ne suis pas ce que les hommes disent de moi, je suis ce que Dieu dit de moi. Je suis béni et non maudit, je suis la tête et non la queue, je suis au-dessus et non en dessous. Je suis plus que vainqueur par Christ qui m'a aimé. Je puis tout par Christ qui me fortifie. Aucune parole négative prononcée contre moi ne définira mon destin. Je m'aligne uniquement sur ce que déclare la parole de Dieu. Seigneur, dans le psaume 35, 17-18, David a crié, « Jusqu'à quand, Éternel, regarderas-tu? Délivre mon âme de leur ravage, ma vie précieuse de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. » Comme David, je demande, jusqu'à quand devrais-je endurer ces attaques? Mais dans le même souffle, je m'engage à te louer d'avance pour ma délivrance. Je ne veux pas attendre après la victoire pour te rendre gloire. Je te loue maintenant au milieu de la bataille. Je te rends grâce dès maintenant, même si les ennemis m'entourent encore. Je t'adore dès maintenant, même si l'issue est encore invisible. Car tu es digne de louange en tout temps, et ma victoire est déjà assurée dans les lieux célestes. Je commande à tout esprit de retard d'être lié et ôté de ma vie. Tout chronométreur démoniaque, toute mission d'empêchement et de procrastination, toute force cherchant à bloquer mon percé, je déclare que vous êtes rendus impuissants maintenant au nom de Jésus. L'accélération divine est ma portion. Ce qui devrait prendre des années se produira en quelques mois. Ce qui devrait prendre des mois s'accomplira en quelques semaines. Et ce qui devrait prendre des semaines se réalisera en quelques jours. Car encore la vision est pour un temps fixé, elle marche vers son accomplissement et ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira certainement, elle ne tardera pas. Je m'aligne avec le calendrier du ciel, et non avec les retards de l'enfer. Père, je brise toute malédiction de division et d'isolement. Toute tentative de l'ennemi pour m'éloigner des relations pieuses, pour me couper des connexions divines, pour me laisser vulnérable par l'isolement. Je déclare ces stratégies annulées par le sang de Jésus. Je suis membre du corps de Christ, uni avec les autres croyants. Ce que Dieu a uni, que nul homme ni démon ne le sépare. J'attire les bonnes personnes dans ma vie, celles qui m'aiguisent, me fortifient et me soutiennent dans les temps de combat. Toute relation destinée à me nuire est ôtée, et toute relation ordonnée pour me bénir est établie et protégée. Je démolis toute malédiction de confusion et de chaos. Toute tentative de l'ennemi pour brouiller mon attention, déranger ma concentration ou perturber ma paix est annulée au nom de Jésus. Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix.
Je romps tout accord avec tout esprit de désordre, de désorganisation et de distraction. Mon esprit est clair, mon objectif est défini, et mes pas sont dirigés par l'Éternel. Je marche dans une sagesse divine qui apporte l'ordre au chaos. J'opère selon des stratégies célestes qui établissent les desseins de Dieu. Ce que l'ennemi a conçu pour la confusion, Dieu le transforme en clarté et en direction. Saint-Esprit, je t'invite à exposer tout ennemi caché dans ma vie. Mets en lumière ce qui est dans les ténèbres, révèle ce qui est dissimulé, découvre ce qui est déguisé. Car rien n'est caché qui ne doive être révélé, rien de secret qui ne doive être connu et mis en lumière. Fais-moi voir clairement qui est pour moi et qui est contre moi. Ôte les masques de la tromperie. Permets-moi de discerner entre vrais amis et faux alliés. Comme le dit le psaume 35, 20, il ne parle point de paix, il médite de trompeuses accusations contre les gens tranquilles du pays. Montre-moi qui parle de paix de sa bouche, alors qu'ils cachent la malice dans leur cœur. Je rends nulle toute malédiction de sabotage et de trahison. Tout Judas assigné à ma vie, toute personne de confiance placée pour me trahir, toute relation proche manipulée pour agir contre moi, je déclare que leurs plans sont exposés et neutralisés par l'intervention divine. Mais mon ami intime en qui j'avais confiance, celui qui mangeait mon pain, a levé son talon contre moi. Mais ce que l'ennemi avait projeté pour le mal, Dieu le transforme en bien. Chaque trahison devient une préparation pour mon retour en force. Chaque sabotage devient un chemin vers une bénédiction plus grande. Je pardonne à ceux qui me trahissent, mais je prie aussi pour recevoir la sagesse afin de garder mon cœur et discerner la véritable loyauté des fausses apparences. Seigneur, je commande à tout esprit de peur d'être réduit au silence dans ma vie. Toute angoisse, toute panique, toute phobie, je déclare que vous n'avez aucune place en moi. Car Dieu ne nous a pas donné un esprit de peur, mais un esprit de puissance, d'amour et de sagesse. Je rejette la paralysie de la peur et j'embrasse l'audace de la foi. Je ne serai pas contrôlé par ce qui pourrait arriver, mais fortifié par ce que Dieu a promis. La peur est un menteur. J'annule sa voix dans ma vie et j'oriente mon cœur uniquement vers la voie de la vérité. Même si une armée campe contre moi, mon cœur ne craindra point. Même si une guerre s'élève contre moi, je serai plein de confiance. L'Éternel est ma lumière et mon salut. Dieu Tout-Puissant, je brise toute malédiction de stagnation, tout esprit de retard, toute force de résistance, toute mission d'empêchement qui m'a maintenu bloqué au même endroit. Je déclare que ces barrières sont levées par la puissance du Saint-Esprit. J'avance vers tout ce que Dieu a prévu pour moi. Fini les cercles dans le désert, fini les cycles répétés du « presque mais pas encore ». Je traverse mon Jourdain et j'entre dans ma terre promise. Je me libère de tout schéma de commencer fort mais de finir faible. Oubliant ce qui est derrière et me portant vers ce qui est devant, je cours vers le but pour remporter le prix de l'appel céleste de Dieu en Jésus-Christ. Mon chemin est comme la lumière de l'aurore, brillant de plus en plus jusqu'au plein jour. Je détruis toute malédiction d'échec et de défaite, tout esprit de déception, tout cycle de découragement, tout schéma de « toujours manquer ». Je déclare que ces assignations sont brisées par le sang de Jésus. Je suis destiné au succès selon la définition de Dieu. Je suis créé pour la victoire en Christ. L'échec n'est pas ma portion. Le triomphe est mon héritage. Grâce soit rendue à Dieu qui, en Christ, nous fait toujours triompher. Ce qui paraît être un échec aux yeux du monde devient, entre les mains de Dieu, une marche vers mon destin. Chaque recul est une préparation pour un retour en force. Je romps tout accord avec l'attente de l'échec et je m'aligne avec l'anticipation de la victoire. Père, selon le psaume 35, 19, je prie, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sont mes ennemis sans cause, qu'ils ne clignent pas malicieusement des yeux, ceux qui me haïssent sans raison. J'annule toute mission de moquerie et de ridicule. Ceux qui rient de ma douleur,
qui se réjouissent de mes luttes, qui prennent plaisir à mes difficultés. Je déclare que leurs moqueries seront réduites au silence par mon retour surnaturel. Ce qu'ils avaient prévu pour ma honte devient la plateforme de mon témoignage. Ce qu'ils avaient destiné à mon humiliation devient la scène de la gloire de Dieu. Que ceux qui se réjouissent de ma justification crient de joie et d'allégresse. Qu'ils disent sans cesse, que l'Éternel soit exalté, lui qui veut la paix de son serviteur. Je brise toute malédiction de rejet et d'abandon, toute blessure liée au fait d'avoir été mis de côté, ignoré, oublié ou rejeté. Je déclare que ces blessures sont guéries par l'amour du Christ. Le rejet n'est pas mon identité. Mon vrai nom est accepté dans le bien-aimé. Même si mon père et ma mère m'abandonnaient, l'Éternel me recueillera. Aucun rejet humain ne peut me séparer de l'amour inconditionnel de Dieu. Je romps tout accord avec le mensonge qui dit que je ne suis pas voulu, pas digne ou pas aimable. Je suis choisi par Dieu, accepté en Christ, adopté dans la famille royale du ciel. L'esprit de rejet n'a aucun pouvoir sur ma vie, mes décisions ou mon avenir. Seigneur Dieu, j'annule toute malédiction de pauvreté et de manque, tout esprit d'insuffisance, tout cycle de « jamais assez », tout schéma de lutte financière. Je déclare que ces limitations sont brisées par l'abondance de Dieu. La pauvreté n'est pas ma portion. La prospérité selon Dieu est mon héritage. Et mon Dieu pourvoira à tous mes besoins selon sa richesse, avec gloire, en Jésus-Christ. Je suis béni pour être une bénédiction. Je suis positionné pour l'abondance, non seulement pour mon bénéfice, mais pour l'avancement du royaume de Dieu. Je me libère de toute mentalité de rareté et j'embrasse la mentalité d'abondance céleste. Là où l'ennemi dit « pas assez », Dieu dit « plus que suffisant ». Je démolis toute malédiction d'infirmité et de maladie, toute condition chronique, tout symptôme persistant, toute maladie récurrente. Je déclare que ces afflictions sont vaincues par la puissance guérissante de Jésus-Christ. Par ses meurtrissures, je suis guéri. Le même esprit qui a ressuscité Christ d'entre les morts habite en moi et donne la vie à mon corps mortel. Je commande à chaque cellule, tissu, organes et systèmes de mon corps de venir en alignement divin avec le plan parfait de Dieu. Je parle aux montagnes de maladie et je leur ordonne d'être jetées dans la mer. J'annule tout pronostic qui contredit la promesse de Dieu. Je vous commande de lâcher prise sur mon esprit au nom de Jésus. J'ai la pensée de Christ. Je suis rempli de la paix qui surpasse toute intelligence. Je suis revêtu d'un vêtement de louange au lieu d'un esprit abattu. Tu gardes dans une paix parfaite celui dont les pensées se fixent sur toi, parce qu'il se confie en toi. Je renverse toute forteresse, je renverse toute imagination contraire, et je ramène toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Le champ de bataille de mon esprit appartient à Jésus, et tout ennemi qui s'y trouve est déjà vaincu. Je brise toute malédiction de destruction des relations, tout esprit de division, de conflit, de malentendu et de discorde. Je déclare que votre mission est annulée au nom de Jésus. Mes relations sont bénies, saines et porteuses de vie. Qu'il est bon et agréable que les enfants de Dieu vivent ensemble dans l'unité. Je libère le pardon à ceux qui m'ont blessé et je cherche la réconciliation là où c'est possible. Je garde mon cœur contre l'amertume, le manque de pardon et le ressentiment. Je choisis l'amour plutôt que la haine, la bénédiction plutôt que la malédiction, la paix plutôt que le conflit. Toute relation ordonnée par Dieu dans ma vie est protégée contre les stratèges de l'ennemi. Des connexions divines sont établies et renforcées. Père Tout-Puissant, j'annule toute malédiction de mort prématurée, toute mission d'accident, de tragédie, de violence ou de maladie conçue pour raccourcir ma vie. Je déclare ces complots réduits à néant par la protection divine.
Je ne mourrai pas, mais je vivrai pour raconter les œuvres du Seigneur. Tu m'accorderas une longue vie et tu me révéleras ton salut. Toute tentative de l'ennemi de m'ôter des années est déjouée par le sang de Jésus. Je m'aligne sur les temps de Dieu et non sur les plans raccourcis de l'ennemi. Le nombre de mes jours, Dieu l'accomplira. Je détruis toute malédiction prononcée sur mes enfants et mes descendants, toute prophétie négative, toute étiquette destructrice, toute déclaration limitante sur ma lignée familiale. Je déclare ces paroles nulles et sans effet au nom de Jésus. Mes enfants sont bénis à leur entrée et à leur sortie. Ils sont la tête et non la queue, au-dessus et non en dessous. Tous tes enfants seront enseignés par le Seigneur, et grande sera la paix de tes enfants. J'établis un nouvel héritage de justice, de paix et de joie pour les générations futures. Ce que l'ennemi avait conçu pour le mal, Dieu le transforme en bénédiction générationnelle. Seigneur, je brisais toute malédiction de confusion sur mon identité, tout mensonge sur qui je suis, toute fausse étiquette, toute image déformée de moi-même. Je déclare ces illusions détruites par la vérité de la parole de Dieu. Je suis qui Dieu dit que je suis. Je suis créé à son image, racheté par le sang de Christ, justifié par la foi, sanctifié par l'Esprit. Je suis adopté dans la famille de Dieu, assis avec Christ dans les lieux célestes, ambassadeur du royaume, prêtre royal, nation élue. Je suis la justice de Dieu en Jésus-Christ. Aucun mensonge démoniaque sur mon identité ne peut s'opposer à ma position en Christ. Mes ennemis, ceux qui se réjouissent trop tôt de ma chute, seront couverts de honte par mon retour en force. Ceux qui pensaient que j'étais fini seront témoins de ma plus grande victoire. Ceux qui m'avaient rayé seront étonnés de me voir, me relever par la puissance de la vie de résurrection. Ce qui ressemble à ma fin n'est que le point de départ d'un nouveau commencement divin. Je démolis toute malédiction de honte et d'humiliation, toute mission de déshonneur public, tout complot pour m'embarrasser devant les autres, toute stratégie est faite pour que je cache mon visage de honte. Je déclare ces plans vaincus par l'honneur qui vient de Dieu. Ceux qui regardent à lui sont rayonnants. Leurs visages ne sont jamais couverts de honte. Je suis revêtu de dignité, non de déshonneur. Je suis couronné de gloire, non de mépris. Ce que l'ennemi avait prévu pour m'humilier devient le plateau de la restauration divine. À la place de la honte, je reçois une double portion. À la place du déshonneur, je me réjouis de mon héritage. Mon histoire de rédemption sera une confusion pour ceux qui ont planifié ma chute. Saint-Esprit, je brise toute malédiction de déception chronique, tout schéma d'espoir élevé suivi de rêves brisés, tout cycle d'attentes aboutissant à des échecs, toute histoire de presque réussite. Je déclare ces schémas annulés par la fidélité de Dieu. L'espoir différé rend le cœur malade, mais un désir accompli est un arbre de vie. Je rends nulle la mission de la déception perpétuelle sur ma vie. Je romps l'accord avec l'attente de l'échec. Je m'aligne sur la promesse de Dieu. Il est capable de faire infiniment plus que ce que je demande ou pense. Mon espérance est ancrée en Christ, le roc solide qui ne déçoit jamais. Ce qui semble un retard n'est qu'un temps divin pour une manifestation plus grande. Seigneur Dieu, je rends nulle toute mission de division dans ma famille, tout esprit de conflit, toute semence de discorde, toute racine d'amertume, je les lie et les chasse au nom de Jésus. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Je déclare que mon foyer est une maison de paix.
un havre d'amour, une forteresse de foi. Je brise tout schéma générationnel de relations brisées, d'éloignement et de blessures familières. J'établis un nouvel héritage d'unité, de pardon et d'amour divin qui coulera aux générations futures. L'ennemi ne volera pas l'harmonie de ma maison. Ma famille est protégée par le sang de Jésus et entourée par les anges. Je détruis toute malédiction de sécheresse spirituelle, toute mission de religion sans relation, tout schéma de service sans sa présence, toute saison de prière qui semble frapper un ciel de bronze. Je déclare ces expériences terminées par une nouvelle effusion du Saint-Esprit. Car je répandrai de l'eau sur la terre assouplie, et des fleuves sur le sol aride. Je répandrai mon esprit sur ta descendance et ma bénédiction sur tes enfants. Je romps tout accord avec la lourdeur spirituelle, et j'abrase une nouvelle fin pour la présence de Dieu. Ce qui était une saison de désert devient un temps de rafraîchissement de la part du Seigneur. Ma passion pour Jésus est rallumée. Ma vie de prière est revitalisée. Mon adoration est renouvelée. Père, dans Psaume 35, 27-28, David a déclaré que ceux qui prennent plaisir à ma justification crient de joie et de allégresse, qui disent toujours « L'Éternel soit exalté », qui prend plaisir au bonheur de son serviteur. Ma langue proclamera ta justice et tes louanges toute la journée. Comme David, je m'engage à te louer dès maintenant, avant même de voir la pleine manifestation de ma délivrance. Je ne vais pas attendre la fin de la bataille pour te donner gloire. Je t'exalte dès maintenant au milieu du combat. Je te rends grâce alors même que les ennemis m'entourent. Je t'adore dès maintenant, bien que l'issue ne soit pas encore visible. Car tu es digne de louange en tout temps, et ma victoire est déjà assurée dans les lieux célestes. Je brise toute malédiction d'aliénation de la présence de Dieu, toute mission de distance spirituelle, tout sentiment d'abandon divin, tout sens que le ciel reste silencieux à mes prières. Je déclare ces expériences annulées par la promesse de la fidélité de Dieu. Je ne te quitterai jamais et je ne t'abandonnerai jamais. Le voile entre Dieu et moi a été déchiré lorsque Jésus est mort. À la croix, j'ai un accès audacieux au trône de la grâce. Je ne suis jamais seul, jamais abandonné, jamais oublié. Quand je ne peux pas voir la main de Dieu, je continue de faire confiance à son cœur. Quand je ne ressens pas sa présence, je crois encore en sa promesse. Le silence de Dieu n'est pas son absence, c'est la préparation de son mouvement le plus puissant. Seigneur Jésus, je détruis toute malédiction de guerre constante, toute mission de combat perpétuel, tout schéma de lutte sans repos, saison après saison. Je déclare ces cycles brisés par la promesse de paix de Dieu. L'Éternel combattra pour vous, et vous, gardez le silence. Je romps l'accord avec l'attente de conflits sans fin. J'annule le plan de l'ennemi de m'épuiser par des batailles continuelles. J'abrase le rythme divin de guerre et de repos, d'avancement et de consolidation, de combat et de célébration de la victoire. Après que vous ayez souffert un peu de temps, le Dieu de toute grâce vous rétablira lui-même, vous affermira, vous fortifiera et vous établira. Les saisons de rafraîchissement viennent de la présence du Seigneur. Je rends nulle toute malédiction d'isolement et d'abandon, toute mission visant à me couper des relations divines, toute stratégie pour me séparer des bonnes connexions.
Je déclare ces plans vaincus par la promesse de Dieu. Dieu place les solitaires dans des familles. Je suis placé dans le corps de Christ, connecté à d'autres croyants pour une force mutuelle. Je suis entouré d'un nuage de témoins qui m'enchevêtrent dans ma course de foi. J'attire les bonnes personnes qui m'affûtent, me fortifient et se tiennent avec moi dans les combats. Je me libère de la pensée orpheline et j'abrase mon identité de fille dans la maison de Dieu. Dieu Tout-Puissant, je brise toute malédiction d'attente négative, tout esprit qui m'amène à préparer l'échec ou la déception. Je déclare ces schémas de pensée transformés par le renouvellement de mon esprit. Car je sais les pensées que j'ai pour vous, dit l'Éternel, des pensées de paix et non de malheur, pour vous donner un avenir et une espérance. Je romps l'accord avec le pessimisme, le cynisme et le défaitisme. J'aligne mes attentes sur les promesses de Dieu et non sur mes expériences passées. Je regarde en avant avec foi, et non en arrière avec peur. J'apprends à m'attendre au bien, à anticiper des percées, à visualiser la victoire. Ce que Dieu a promis, il est fidèle pour l'accomplir. Je démolis toute malédiction de cycles répétitifs, tout schéma d'histoire qui se répète, toute expérience de lutte récurrente. Je déclare ces cycles brisés par la nature progressive du royaume de Dieu. Le sentier des justes est comme la lumière du matin, dont l'éclat va croissant jusqu'à ce que le jour soit parfait. Je ne tourne pas en rond, je monte en spirale vers de nouveaux niveaux de victoire. Je romps l'accord avec le mensonge qui dit que je lutterai toujours avec les mêmes problèmes. J'annule le plan de Satan de me maintenir en territoire familier. J'abrase la promesse DE, nouveau niveau, DE nouvelle dimension, DE nouvelle victoire DE nouvelle percée. Seigneur, selon le psaume 35, je déclare que tu combats ceux qui me combattent, que tu luttes contre ceux qui luttent contre moi. Tu prends le bouclier et l'armure et tu te lèves pour mon secours. Tu tires le accent aigu contre mes persécuteurs et tu dis à mon âme, je suis ton salut. Ceux qui cherchent mon mal seront couverts de honte. Ceux qui plotent ma ruine seront dans la confusion. Ils seront comme la paille au vent, poussés par l'ange de l'Éternel. Leur chemin deviendra obscur et glissant, et l'ange de l'Éternel les pourchassera. La fosse qu'ils ont creusée pour moi, ils tomberont eux-mêmes. Le piège qu'ils ont tendu les attrapera et les détruira. Je brise toute malédiction d'années gaspillées, toute mission de retard, toute saison de stérilité apparente, tout temps qui semble perdu. Je déclare ces temps rachetés par la promesse de restauration de Dieu. Je vous rendrai les années qu'a dévoré la sauterelle. Rien n'est perdu dans l'économie de Dieu. Chaque retard, détour et déception devient le matériel de mon plus grand témoignage. Je romps l'accord avec les regrets du temps semblant perdu. J'abrase la capacité de Dieu à compresser le temps, à accélérer la bénédiction, à apporter de multiples récoltes en une seule saison. Ce qui ressemblait à des années perdues devient le terrain d'entraînement de mon plus grand appel. La restauration de Dieu ne se contente pas de rendre ce qui était perdu, elle le multiplie. Père céleste, j'annule toute malédiction d'identité erronée, tout mensonge sur qui je suis, toute fausse accusation contre mon caractère, toute mauvaise représentation de mes motifs.
Je déclare que ces distorsions sont corrigées par la vérité de la parole de Dieu. Mais vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple qui appartient à Dieu, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Je ne suis pas ce que les autres disent que je suis. Je ne suis pas même ce que je pense parfois être. Je suis celui que Dieu dit que je suis. Je romps tout accord avec chaque faux étiquette, toute identité limitante, chaque nom qui contredit mon véritable statut en Christ. Je détruis toute malédiction des blessures non guéries, tout schéma de trauma réouvert, chaque cycle de douleur réactivé, tout rappel constant des blessures du passé. Je déclare ces blessures guéries par la puissance du Christ. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et pansent leurs plaies. Je romps tout accord avec le mensonge qui dit que je serai toujours défini par mes blessures. J'annule le plan de l'ennemi de me maintenir prisonnier du trauma. J'accepte la promesse de Dieu d'une guérison complète pour mon corps, mon âme et mon esprit. Ce que l'ennemi avait prévu pour me détruire devient mon témoignage de restauration divine. Mes cicatrices deviennent des étoiles qui guident les autres vers la puissance de guérison de Jésus. Seigneur Jésus, je brise toute malédiction de paix volée, toute mission d'anxiété, toute attaque de crainte, toute intrusion de trouble. Je déclare que ces voleurs de tranquillité sont chassés par le Prince de la paix. Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde donne. Que vos cœurs ne se troublent point et ne s'alarment point. Je romps tout accord avec l'attente d'un stress constant. J'annule le plan de l'ennemi de m'enfermer dans l'agitation. J'embrasse la paix surnaturelle du Christ qui garde mon cœur et mon esprit. Les tempêtes peuvent faire rage autour de moi, mais il y a un calme en moi, car le donneur de paix habite en moi. Je démolis toute malédiction d'aveuglement spirituel, tout voile sur mes yeux spirituels, chaque nuage de confusion, toute distorsion de la vérité. Je déclare que ces limites sont enlevées par l'esprit de sagesse et de révélation. Je prie que les yeux de mon cœur s'illuminent, pour que je connaisse l'espérance à laquelle il m'a appelé, les richesses de son héritage glorieux dans les saints, et la grandeur surabondante de sa puissance pour nous qui croyons. Je romps tout accord avec l'apathie spirituelle et j'embrasse un discernement accru. Ce qui était caché est maintenant révélé. Ce qui était confus devient clair. Les mystères de Dieu sont dévoilés pour moi par le Saint-Esprit qui sonde les profondeurs de Dieu. Dieu Tout-Puissant, j'annule toute mission de trahison répétée, tout Judas placé près de moi. Chaque relation de confiance devenue perfide, chaque confident corrompu pour œuvrer contre moi. Je déclare que ces schémas sont brisés par le discernement divin. Jésus, pour sa part, ne se fiançait pas à eux, car il connaissait tous les hommes. Je romps tout accord avec la naïveté qui me rend vulnérable aux agendas cachés. J'accepte la sagesse pour savoir qui doit être dans mon cercle intime. J'annule le plan de l'ennemi de me blesser à travers ceux en qui j'ai confiance. Je pardonne ceux qui m'ont trahi, mais je reçois aussi la protection de Dieu contre de futures trahisons. Ce qui était prévu pour me dévaster par la déloyauté devient ma délivrance par une redirection divine. Je brise toute malédiction de fausses accusations, tout mensonge prononcé contre mon nom, toute distorsion de mes paroles, toute fausse représentation de mes actes. Je déclare que ces mensonges sont démasqués par la lumière de la vérité. Aucune arme forgée contre toi ne réussira.
Et toute langue qui s'élèvera contre toi en jugement, tu la condamneras. C'est l'héritage des serviteurs de l'Éternel, et leur justice vient de moi, dit l'Éternel. Je romps tout accord avec la peur de ce que les autres disent de moi. J'annule le plan de l'ennemi de détruire ma réputation par des mensonges. Je reste ferme dans ce que Dieu dit que je suis, et non dans ce que les autres prétendent. Ce qui était destiné à me diffamer devient la plateforme pour la vindication de Dieu. Seigneur, comme le PS 35 se termine. Qu'il dise sans cesse, le Seigneur soit magnifié, lui qui prend plaisir à la prospérité de son serviteur. Et ma langue racontera ta justice et tes louanges tout le jour. Je conclus cette prière en déclarant que tu prends plaisir dans mon bien-être. Tu te réjouis dans ma prospérité. Tu tressailles dans ma délivrance. Je magnifie ton nom pour la victoire déjà accomplie dans les lieux célestes. Je te louerai pour la manifestation qui est en chemin. Je t'adore pour chaque malédiction brisée, chaque plan du mal arrêté, chaque attaque vaincue. À toi la gloire, l'honneur et la louange, maintenant et à jamais. Père, je te remercie car selon PS 35, 1, tu luttes contre ceux qui luttent contre moi. Le combat n'est pas le mien, mais le tien. Je me repose dans la certitude que le Dieu des armées célestes combat pour moi. Je n'ai pas besoin de lutter avec mes propres forces ou d'utiliser des armes carnelles. Ma victoire est assurée non par ma puissance, mais par ta force. Chaque malédiction forgée contre moi est brisée par ton autorité. Chaque plan du mal conçu contre moi est arrêté par ta sagesse. Chaque attaque lancée contre moi est vaincue par ta protection. Je marche dans la confiance que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Ma bouche racontera ta justice et ta louange toute la journée. Ce que l'ennemi avait prévu pour ma destruction, tu le transformes pour mon bien. Ce qui devait être ma prison devient ma plateforme. Ce qui était planifié comme ma tombe devient ma porte d'entrée vers une plus grande gloire. Je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Chaque langue qui s'élève contre moi en jugement est condamnée. C'est mon héritage en tant que serviteur du Seigneur, et ma justification vient de toi, Père céleste. Je brise toute malédiction d'amnésie spirituelle. Chaque tentative de l'ennemi de me faire oublier qui je suis en Christ. Chaque mission de me déconnecter de mon héritage spirituel. Chaque stratégie pour me faire vivre en deçà de mes privilèges divins. Je déclare que ces plans sont déjà défaits. Au nom de Jésus, par l'esprit du souvenir, bénisse le Seigneur, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Je romps tout accord avec l'oubli spirituel et j'accepte le souvenir divin de la parole de Dieu, de ses œuvres et de ses voies. Je me rappellerai les miracles que tu as accomplis, les promesses que tu as tenues, les montagnes que tu as déplacées et les mers que tu as partagées dans ma vie. Ce que l'ennemi veut me faire oublier devient le carburant d'une foi renouvelée. Je détruis toute mission de désastre soudain, toute embuscade planifiée contre moi, tout piège dressé pour ma chute, chaque calamité orchestrée pour ma destruction. Je déclare que ces plans sont exposés et neutralisés par la protection divine. 1000 peuvent tomber à ton côté, 10 000 à ta droite, mais il ne s'approchera pas de toi. L'ange du Seigneur campera autour de moi. Des esprits ministériels sont assignés à ma protection. Des guerriers célestes combattent en mon nom. Je déclare qu'aucune arme, aucun plan, aucune stratégie, aucune embuscade,
Aucun piège conçu pour me nuire ne réussira. Ce que l'ennemi avait planifié comme ma déchéance devient la démonstration du pouvoir libérateur de Dieu. Seigneur Dieu, je brise toute malédiction de surdité spirituelle, toute incapacité à entendre clairement ta voix, toute confusion sur ta direction, tout voilement de ton guidage. Je déclare que ces limitations sont enlevées par l'esprit de révélation. Mes brebis entendent ma voix et je les connais, et elles me suivent. Je romps tout accord avec le mensonge qui dit que je ne peux pas discerner la guidance de Dieu. J'annule le plan de l'ennemi de me maintenir dans l'incertitude. J'accepte une sensibilité spirituelle accrue pour reconnaître la voix de Dieu parmi toutes les autres. Ce qui était incertain devient clair, comme le cristal. Ce qui était confus devient incontestable. La petite voix douce de Dieu parle plus fort que le roar de l'ennemi. Je cancelle toute malédiction de croissance spirituelle bloquée. Toutes les barrières à ma maturité en Christ. Toutes les obstacles à mon développement de foi. Toutes les limitations à mon avancement spirituel. Je déclare que ces restrictions sont levées par la puissance du Saint-Esprit. Mais croissez dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Je romps tout accord avec la stagnation spirituelle et j'accepte la transformation continue. Je suis transformé de gloire en gloire par l'Esprit du Seigneur. Je progresse de foi en foi et de force en force. Ce que l'ennemi avait prévu pour me maintenir dans l'immaturité perpétuelle devient le catalyseur d'une croissance accélérée vers la pleine taille du Christ. Père, je brise toute malédiction de déconnexion divine, toutes les missions pour me séparer de la communion intime avec toi, toutes les stratégies pour faire de la prière un monologue, tous les plans pour rendre l'adoration mécanique. Je déclare ces expériences annulées par l'esprit d'adoption, car vous êtes des fils. Dieu a envoyé l'esprit de son Fils dans nos cœurs criant « Abba, Père ». Je romps tout accord avec la pensée d'orphelin et j'accepte mon identité comme ton enfant bien-aimé. J'annule le plan de l'ennemi de me maintenir dans une performance religieuse sans intimité relationnelle. Je déclare que le voile est déchiré, la voie est ouverte, et rien ne peut me séparer de ton amour. Je détruis toute malédiction de cycle répétitif, tout schéma de progrès suivi de recul, toute expérience de 2 pas en avant et 3 en arrière, toute frustration de voyage circulaire sans avancement. Je déclare ces cycles brisés par la nature progressive du royaume de Dieu. Car le chemin des justes est comme le soleil qui brille toujours plus jusqu'à la pleine lumière du jour. Je romps tout accord avec le mensonge qui dit que je suis destiné à répéter les mêmes échecs. J'annule le plan de l'ennemi de me maintenir dans un territoire familier. J'accepte le design de Dieu d'avancer en spirale vers de nouveaux niveaux de victoire et de liberté. Ce que l'ennemi voulait comme mon rouleau de hamster devient ma plateforme pour de nouvelles dimensions.